Poranek okaże się deszczowy w wielu regionach. Duża ilość słońca i brak opadów deszczu w części zachodniej. Termometry pokażą od 13 do maksymalnie 18 stopni w centrum. Po południu temperatura wzrośnie do 27 stopni w Rzeszowie. Wyładowania atmosferyczne wystąpią na południowym wschodzie, a także w okolicach Łodzi, Bydgoszczy, Poznania i Gdańska. Dużo promieni słonecznych zanotujemy w części południowo-zachodniej, a także w okolicach Warszawy, Olsztyna i Białegostoku. Temperatura minimalna to 19 stopni w części północno-zachodniej. Wiatr podczas burz będzie miejscami porywisty. Zawieje do nas z kierunków południowo-zachodnich. Jakość powietrza przeważnie na poziomie bardzo dobrym. Niewielkie zanieczyszczenia wystąpią w okolicach Białegostoku, Warszawy, Kielc, Katowic, a także Poznania.